Tecno Spark 40 Pro Plus m-bɔŋɔ, chɛ ka ti yooi li. Maa gba di nya foon maa ni yooi shɛm di zuɣu n na n-zalim video maa kpe. M mi ni a mali bɔhisi pam ni a bɔhi zaŋ kpa foon ŋɔ polo. Di zuɣu next video ni labisi bɔhisi kam zaa zaŋ kpa foon ŋɔ polo. Di din tu ni a mi binyɛr shɛŋa pɔi ka naan yi chaŋ ti da Tecno Spark 40 Pro Plus. Tecno ni nuu timbu puuni ka video ŋɔ ŋmaagi. Yuli ŋɔ daa di mɔŋ video ŋɔ sɔŋ a nyɛ kpaŋ maa ka a like, ka share, ka comment, ka repost. Di yɛn chaɣiri paagi ban gba nya ka bɛ gba nya m-paɣiya.